gaychamv, gospel message tii ni the twna ai dinglou khamh liang kanmei hei January 23, Saikum, Zemei Baptist Association tuang program khou kumna dinglou kan e. Kumna mi tang tei February parap tarik 8 nungc the, ai BP stroke swmei ta. Kumna 9 nungc tei Imphal phungc kai lana Covid Care Centre khou zaeng chanei bamlou lana, medicine ward khou zaeng nei thumh pana bamlou dat twmei tang tei Ravguangc ruina atumna tigaylouna discharge sw dat lana, kai khou pat bam dat tw lana, March 14 nungc tei ai kai khou guang dat rap tu the. Kumna BP stroke swna apaek akhat hei kumna theina, abana sini kumna zay thau dat ngam mak nga, bam bammei khou tw ruina, asei bu thumh tang dat rap twmei ganv khou, mi pari paeng hei gospel message tii dat khang ding dat towmei twmei hei Ravguangc tuang taanv the. Kumna akhang rui huayneyna bammei tuang ravsuai guay tei nsa taanv mak pu di the, ravsuai dauloumei kiu ai the twmei hei asei meic guayna mak khou ai kumna sakhi sw tuang the. Mi taanv hei thow cho tiki, Ravguangc ata damcloumeipu rui ata tigaylou tuang the. Kumna aniu lwm mak bammei Ravguangc hei khatni arammei church rui kalwm mak bammei Bible Ravguangc hei ringc a bam e. Kamei hei kachang chang a Jehovah Rapha, tigay ngammeipu kiu ni chang e twmei hei ai kahak ding mak lou tow the. Masei hei mak guayna katuang katuang swnu naina bammei, gay nina bammei guay tei aniu huayneyna bammei nsa ram the, suai mak nga nang khou akhou gaymei laa tow puni the twmei hei bauna kumna sakhi swmei tuang the. Sa datna, ai nkhamh liang a ding a raclou kamei tuang pari hei asei scripture reader na pou kamei tuang text tei the. Kalwmlu 102, mi tuang text khou ta ruina ai atuang last sermon raclou kamei tuang e. Kumna azi khou zip mak kumna kakhan bammei ganv khou mi tuang sermon hei akhou kumna ai kakhan kakhan bammei tei asei ni rav nimei lungning nai dat twna raclou nkhamh liang kamei tuang text tei sei kumna kapakna duina sini rav ni thena thau ding dat tuang the. Akhang kaganv tiiloumei chakhwang swmei leader nunc guay ta kaluaina thuanc ku bi tuang the. Mi tuang text tei kumna sa e, Kalwmlu 100. 2 ta, neihlana ringhpouc ta kalum o. Neihlana ringhpouc ta kalum o. Bible hei version bai baina naimei khou ta gaanvsaekc rui worship twna kumna piu e, asaekc ruina serve twna kumna piu e. Serve the Lord with gladness na samei tuang version asaekc nai puni, asaekc ruina worship the Lord heartily. Nang lungning gut changna Ravguangc ta kalum o twna samei tuang version asaekc nai puni, asaekc ruina neihlana Ravguangc ta tuang siamruai sw o. Serve the Lord with gladness. Mi hei khenamei tuang nai mak ge, taanv hei worship the. Nang tuang taanv hei kalummei kiu di the twna samei tei kumna worship twmei le serve twmei hei asei manuscript khou hyloumei tuang latkaeng hei kabah khatna hylou tina kum twna piu nuhmei lat rana tina e. Sei tuang text tei support swmei swna kalo scripture pa kanmei Kolosi 3 tuang ta nina kumna sa muai e. Palou ta kham khou, Kolosimei 3 tuang 23, 24. Maansei khang taanc bam tu e twna ning makna, Poubauhmei khang taanc bam tu kumcna, nangniw taanvmei guay lungh gutna taanc o. Poubauhmei rui kamei nunc khang chamdalou bammei tei nang khang swna, swan swna tii puni. Maansei khang taanc bam tu e twna ning makna Poubauhmei khang taanc bam tu kumcna nangniw taanvmei guay lung gutna taanc o. Asei kalum lu phay kha khou samei ta ni, nang lungning gutna, nang lungning louna, taanc nina, nzianna taanc o. Kasiamruai tei nang lungning gut changna siamruai sw o. Mi tuang text hei ai ngau nau kai makmei hu thangc tei, stroke sw makmei thangc tei alungning khou laatowna ramei pary e tiki, sei stroke sw tang dana aliauna bam khou laatow datmei khatni sei ra dat nimei ganv khou akhang kumna laatow ranv the. Ravguangc tuang siamruai hei nuhlou puna pumc gay rari gayna kumna taanc ding hei ni, hei tei kaganv khat ta kan the. Asei guang dat nimei khou hei nina, ai taanc nimei hei asan daw taanv khou nuhlou pun cho, Ravguangc rui nuhlou pun cho thay mak khe zat e. Taanna taanvmei tuang taanv khou ta thu, alung gutna, taanc ni changna, taanv khang kage nai ding e twmei hei kumna ning pat sui diakmei tuang, meic khang kumna laatow diakmei tuang nai the. Mi tuang text ha kalum lu phay khat tuang kanei ha katuang basis nai e. Bible tuang khou kumna relate swmei nai e. Hei kiu thu, Isaiah panguh tuang ta zazau khou, Isaiah panguh tuang akhat khou ruina chanei. Bible naimei guay rui zauc nchamlou khang Isaiah panguh tuang akhat khou ruina chanei. Tabui swmei zaeng khou rui, Ravguangc ta lungning gutna, lungning sing khou ruina, siamruai sw nina, Isaiah book khou tei kumna hylou the. Ai nzianmeipu khang katuang drakha lau tuang lu swalou ni e. Ai nzianmeipu khang katuang drakha lau tuang lu swalou ni e. Hymeipu rui, Ringhpouc Ravguangc khou, ai rui nzianmei Ringhpouc Ravguangc khang swalou ni e, lu swna ai swalou ni e twna kumna sa tuang e. Mi kiu kum cho, akaipouc rui, Ringhpouc Ravguangc rui, mi hei talou ding the twna swan tuang e. Kandih gaymei zingbut khou ai nzianmeipu tuang drakha lau akhat nai e. Kamei rui kandih phuakna ntauh guay ganv ngam the. Kamei rui amingna kadahloumei drakha bang mi khou tei linglou the. Lau nkhwan khang paeng kai swlou the. Drakha dui sunhmei bam ni kasiamhlou the. Drakha thai min patmei ta nkhwan bam khwan e, tiki kathai guay khiang ngam the. Mpeyna meic zaeng simei tuang lu e. Mi lang tei kumna zauc rey khou kumna sa the. Mi hymeipu rui sa the ne. Ai rui nzianmei akaipouc ramh ta Ringhpouc Ravguangc rui akhang hei, zingbut akhat hei kiu sini, kandih gaymei na sa e. Kandih gaymei zingbut akhat akhang tiilou the. Akhang laupuk akhat tiilou thena. Akhang hei kandih gay ta luai de, fertile sw dat de. Ramh ling kailouloumei guay, but tat makmei, zi tat makmei, thau gay nimei tuang kandih gaymei tuang zingbut akhat, ata nzianmeipu Ringhpouc Ravguangc rui akhang tiilou the. Khoutei ai nzianmeipu tuang drakha lau akhat nai e. Mi zingbut khou kiu, akhang tiiloumei tuang zingbut khou kiu, drakha lau akhat ai nzianmeipu rui akhang tiilou the. Atuang laupuk kiu, drakha lau sw khang mi tuang zingbut, kandih gaymei tuang zingbut kiu tiilou khwan the. Kamei rui kandih phuakna ntauh guay ganv ngam the. Akaipouc kiu rui mi zingbut kata kiu phuak lana, zupaek tei rui kumna sau lana, zamphas rui sau lana, ramh ling kei pum ganv kamaan tow si pung e na ningmei ntauh but pang tei hei kumna khuay gatlou the. Aniu khou, aniu aram khou sa tei thingmaan tei sau ganv the, nriangmui tei sau ganv the, kandih ta sw mbuayna sw nthanlou the. Mi tuang laupuk khou kiu, akaipouc rui na kumna sau lana kumna phuak gatlou the. Kamei rui amingna kadahloumei drakha bang mi khou tei linglou the. Kumla twna, phuay ganv than thiak thiak taniang ta sum buailoumei khou tei, aming na kadahloumei, kaphun pang khou sini, drakha si pang khou ta sini, aming na, zauc suina zauc lana, kaphun tei, phuang bu cho, phuang mak bu cho, ntak dei cho, ntak mak dei cho twna zauhmei kumna kaphun, kapahmei kumna, kapah suina kapah lana, kamei rui mi tuang drakha lau khou tei thau kan di thona, gay liangmei kasi tei kumna linglou the. Lau nkhwan khang paeng kai swlou the. Mi tei na ramh mak e. Sei pham taanv bammei nunc rui thay puni. Aniu lau ruaimei nunc rui thay, lau pa taanv e. Asei khui thu, lau nkhwan kai, tower, English mei tuang khou kumna hy e. Lau tei nkhwanna bam khang, khouringh khouna nruai thau ruai ruina guang a tu kasi puni cho twmei tei, alay bam khang, du thangc guangmei ta sini how khang, lau puk khou tei, kai kauhmei paeng kai hei talou lana, nkhwanna bam khang nganvna, lau pa gaymei, lau nkhwan kai gaymei, talou di tu e kakaipouc rui. Kumlou lana, lwm gay dai lwm gay thena kakaipouc tei, drakha dui sunhmei bam ni kasiamhlou the. Kadui sunhmei tuang. Sei mu mi thay, mi luai hei nthai chui, luai, aluai chuina, aluai lana, kathai gayna nthai kai pung the. Nthai kai pung ta ai kadui sun ni the twna. Kadui sunhmei tuang machine nganvna lau puk khou tei, chamdalou bam the tu e. Luai rin thei, minc patmei ta nkhwan bam khwan e, kakaipouc tei, kandih gaymei khou the, aming na lingloumei kaphun gaymei the, nkhwan kai khang talou the, teina chamdalou nimei thu, gayna nthai kai pung di hena, nkhwan bam khwan the tu e. Minc patmei ta nkhwan bam khwan the. Kum tiki, tiki, kathai guay, khiang ngam the. Lau tatmeipu tw rui kakaipouc khang sualoumei lu the. Akaipouc thu, kamei taanv nimei tuang taanv kazihmei guay thu tu kamei rui talou nimei thu, kathai tei ndeihna, kadui gayna, nthai kai pung thena, nkhwan bam tuang the tiki, English mei tuang khou wild fruit na sa e. Tunu makmei, kathai khiangna, mi drakha lau tei nthai kai khwan the. Verse 3. Kumna ai nzianmeipu rui sa e, kum pum ganv khou sa tau thu, tiiloumei kaipouc tw ruina, ringhpouc rui kumna sa khwan the. Jerusalem khatni Juda khou lungc bammei nunc, ai le atuang drakha lau kakhou hei latzan swlou zauc o. Zauc zauc tho, tw tuang the. Ai kup khouna cho, tw tuang the, kakaipouc hei. Latzan swlou zauc tho. Ai hei zu talou tiki akhang ndeihmei thai nthai mak khe, latzan swlou zauc tho. Ai alau khang tei taanc tanglou makmei nai bu cho? Than kazi ramei lat tei than ning na tei thu ringhpouc rui. Ai rui taanc nimei tuang zi taanc tanglou makmei nai puna cho? Mi lau pu khang kiu, khiangmei nthai kai khang kiu ai talouna cho? Ai taanc tanglou makmei nai puna cho? Kathai gaymei nthai pu khang lwm bam tiki, tabui swna khiangmei rana nthai pu cho? Jerusalemmei, Judamei, mi kiu zauc zauc do, nangniw ni sa dau zauc do, tw tuang e, sei ha, ringhpouc rui samei ha. Asei arammei ni kumna kakhat zauc khou ne. Nang khang singbut gaymei, kandih gaymei tiilou ding thena samei kiu, hei rap mak nga cho tw tuang e. Mi ravkai hei rap mak nga cho, mi ravkai ni gay ding the. Nangniw khang hei ti gaymei ravkai, ramh guang a, nungaina kalum nuh tuang ravkai talou tiki tabui kum bam tu cho, Emmanuelmei na than bam khang kazi e tw tuang e. Akai nunc ni the, thow ni the, sei ravkai guang makmei mpeyna nai ding e si. Nang khang hei di, church gaymei, kabam gaymei, pum gaymei tiilou tiki, tabui sw bam tu cho tw tuang e, sei ha, thanmei ha. Charuk khou tei kumna sa dat e. Ai rap dat lak khe. Drakha lau tei kathai gay khou tii e bena sa ding cho. Raplou dat, raplou dat re na sa e. Ai raplou dat tiu tiu bam tuang hei nthay gay khang ke. Nangniw hei khiangmei thay ra, nang thay ra, ai raplou dat la khe nang ta. Suat dat la khe. Kumna suat tap. Nthay gay khang the na rap lana suat lana bammei za, ai nangniw ta kasiamh dat la khe. Sauraeng bang thau padik bam kandi tho. Zauclou ti mak kiu thung thung a. Nang panty khou, nang kai kaikhunc khou, nang kaining khou kiu kumna pu bang rui tabui rui thung thung a kiu kheu thau bam kandi thu ai mana phey ganv lana tabui swna sw bam dat la khe. Muang ta ni ting tiriu kailou dat la khe. Ringhpouc rui sa daumei kiu. Kamei rui talou nimei zu talou tangmei tang khou mundaw makmei nunc khang kiu tho. Kumna sa bu the. Raplou dat la khe, kage naimei ting dui sini tikailou dat la khe. Israel hei ngamparymei ringhpouc tuang drakha lau e. Immanuelmei hei ngamparymei ringhpouc tuang drakha lau e. Immanuelmei nunc hei kamei rui lingloumei drakha bang e, kumna sa khou. Kaniw ta gaymei taanc pu khang kamei lwm gay e tiki kaniw meic daw the. Kaniw nchumhmei taanv taanc pu khang kamei lwm gay e tiki kaniw rui sintu bammei nunc kapmei khwan sw the. Asei hei, nang panty apanty khou mi tuang latthan hei mbaeng la bam tu cho? Asei kakhan zau khou nang khang Ravguangc rui azuh talou cho? Puipu gaymei tiilouna lungc guang ding the. Pumh gayna lungc ding the. Nang khang hei regular income Ravguangc rui tiilou dat ding e. Ngana gay gaymei tiilou dat ding e. Now gaymei gaanv gaymei tiilou dat ding e. Tabui thiak khou aniu tuang panty hei, sei hei, tabui thiak khou lungc bam tu cho? Tabui thay kiu thay bam tu cho? Hei zu taloumei hei Jerusalem khang, Juda khang taloumei zu hei, meic baihmei khang talou ti thamei rammei thay kan kum cho? Sei nang khang akhang taloumei zu hei talou e tu thei, atau nthay bammei khang suang nthay gay mai puni bu cho? Sei Ravguangc rui na kumna samei khou hei ding e. Nang khang, nang bam si mak khang, nang maan tei ntow, tow tip khang, nang khang phuamling gaymei, pastor gaymei, tabui gaymei tiilou ding the, Bible dinc zuina dinclou khang. Ntauh thua ganv bam kiu kup tuang e. Nang maan ta zangc gayna zangc bam kan khang, tauh tei phua ganlou the, thingmaan ta phey ganlou the, nriang mui ta sau ganlou the. Nang thau gayna, kathau gayna thau lana, kathay nthay bam khang, nang ti hei kumna raplouna bam khang, tabui swlou khang, nang khang puipu gaymei tiilou, tabui swlou sw ding hei tiki. Nthay pung thena bam tiki, nang thay ahay tei khiang the, num thay sw the, tu nuh mak bu the. Mi kumhmei hei kumna sa bam zi ha ge. Ai saluan nau kei mak ganv khou kumna laa taw ding the. Tau bu ta khua ganlou lana, tu khua ganlou lana, tabui khua ganlou lana, raplou lana sw bammei kiu, ati hei sw bam ding the twmei ai kumna laa taw tuang the. Kumna atuang sakhi swna ai sa bam tuang e. Ravguangc tuang taanv hei Ravguangc rui nzianlou puna, kumna puan gay piuna taanv khang nuhlou ding e si. Bam gay dungc a taanv khang Ravguangc rui nuhlou ding e. Program dai dai daihmei khou, Ravguangc tuang simrui swmei ding e twna chakhwang swlouna kumna taanv ding e, nungaina amanna taanv ding e. Ravguangc khang ryanra zanc mak a taanv the. Aram taanv hei, kathay ranvmei ram taanv thu, taanv dehna ni sa ni e. Tiki, heartily, gladness na tau samei, neihla neihlana, ramh mak ge tu thei, lungning sing khou rui, tau, second, Colossians chapter 3 ta samei kumna, nzian changmei naina taanv bam dei cho twmei thu, than kaluai kaluai da bam tuang the ai ni. Sei hei stroke swlou tang a gay pat dat tiki, taanv nimei mbu the, meic lungning khou. Kumna, Ravguangc tuang latkaeng ta ni nzian changmei mei khou guang e. Kumna Bible hei, neih khat khat khan suang, pani diangmei guang themei khou, pary bam kumna tiiloumei ti hei akhang ning thuk diangmei ni guang the. Ta ni ta ni mbumei tuang kumna guang the. Atuang thay tei, ati hei rap chuyna raplouna kandih gaymei khou tii thaulouna swlou ding e ki, athay hei khiang bam khuang ding the. Num thay thay bammei kiu ding e twna ai kumna laatow bam tuang e. Sei aniu ramlung hei kum bam tu cho? Sei Jerusalem le Juda ta sa bammei kumna aniu ta ni sa bam tu cho? Sam hymeipu rui, kalum nung hymeipu rui, kumna stanza, chapter ni, verse ni asaekc kumna hi kai tha, kachung khou, Selah, SELAH twna lu timei thu, Selah twna kumna hylouloumei hei Sam khou ma how kan e. Mi kaba tei pause sw khat tu tu tuang e. Pa kai khat tu lana, ding mang mang a kakhan ring ring o tu tuang e. Sam hymeipu rui, kalum lu khou Selah na hylou ra bammei ta, hei dang pa kaimei tang tei pa nzu phut tan mak a, mata khat nang kumna ding a kakhan mang mang o tu tuang e. Lu suaimei nunc ni kum phung e na ning e. Lu suaimei nunc tuang symbol ni kum phung e na ning de. Pause sw khat tu, kakhan ring ring o tu tuang e. Asei ai kumna la the atuang panty ha. Taanv thena, kumna zip thau zayna, guang dat nianna, tinna thena, kumna meeting tana thena, tabui sw thena, kumna tat bammei ke Ravguangc tuang taanv thena, kumna ninglou ding e tiki. Sei Bible khou kage naimei kiu, ding mang mang dat zak khang. Aram taanv hei kum bam tu cho, nrap katung thum nga taanv bam tu ni. Aram taanv hei adaeng khou mansei bam si bam tu ni. Aram taanv hei mei how ga hak the kit, sei sin ramei ni. Abangc khou mak guayna khum rip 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 kei ramei ai la sam ki piu ram demei tuang leadership ni nai o. Kum bam tu ni. Ding khat tu o tu tuang e. Ding khat twna kakhan dat zau o tu tuang e, nang tuang taanv, atuang taanv. Ai saluan mata khat, sei bu thum daw, pulpit ding dat mak khe. Ai atuang panty khou Selah thi ke twna ai kumna la tuang the. Mata khat azi khou, nza zani karih dat nuh mak, mbai zani karih dat nuh mak ka zim thina zip ta chalou the. Covid care centre khou bam khou ta zim thi, zaeng sanei zim thi tuang de he. Kumna zim thi lana kalung dat ngam kumna bam nga ta apanty khou, o Selah. Mata khat kumna kakhan ring ring a, alulung hei kum bam tu cho twna kakhan khang swlou tu ding thena, ai kumna ning pat the. Kum tiki atuang thay hei gari mak bammei zau ding the twmei kumna ning pat tuang the. Meic rana kumna mansei sw timei thu zip kaimei ganv khou ta, kaganv kha khou, ai ni Ravguangc khang kummei nganv thu talou kan di cho twmei za kummei hei ning patna Ravguangc ta agi nimei lungning asaekc guang e. Hei phase ta luai dat tiki, meic rana mei lam si dat the Ravguangc khou, Ravguangc, aram suang guay ta nang thay ding e da ai, na hu khou kap ngam makmei tuang apaap guay ta ni nang thay ding e twna, aram suan lam ta ai ning pat dat the. Akhou neihlamei guang e kum tiki. Hui ta de, Ravguangc ram gay, Ravguangc rong, ram ngam katuang pumtan thay patmei kiu, apaap lam ai thay guangmei ganv khou, aram suan lam ta ai thaymei ganv khou ta, Ravguangc tuang ram, Ravguangc ram dai, Ravguangc ram gay, Ravguangc ram ngam, Ravguangc tuang pumtan ta thaymei hei, atuang suanmei ta thay pw khou rui thay pw e. Atuang suanmei ta ai ning pat rap twmei ganv khou, ai hei di suan mak si Ravguangc hei hei di kum ning e ni twmei ta thay pat bam ganv khou, Ravguangc ram gay ta ni thay pat e, Ravguangc tuang pumtan ta thay mbumei kumna guang e. Kum tiki, apumc baanv pumc tigayloumei na ram mak e. Atuang emotional healing ramh guayna accept sw ngammei, khatnina bumaengh panty khou nganvna kumna tigayloumei hei guang bu the. Sailuan nau kana gay damei hei ai nchumh mak kha, na khanungc paralyze swna kapaek khat suanna bammei khou twna kumna tat kalu damna ram mak ge. Atuang bumaengh nganvna tat kalu dan thena, atuang bumaengh panty nganvna, na kha khan suang lungc gaymei dan thena. Sei hei mi khang tw ruina, sa tuang e, serve the Lord with gladness. Ravguangc tuang simrui sw thena nang sw bammei, ai sw bammei kiu, neihla neihlana sw o. Nang lungning kapwm ruina simrui sw o. Maansei khang swlou bam tuang e twna ning mak nga, Ravguangc khang swlou bam tuang de twna ning a taanv o. Colossians chapter 3. Sei Revelation chapter 2 kaganv gayna ai laa lak khe. Revelation chapter 2 khang ta ni kumna sa dat di e. Nang hei akhaeng thena ning the. Nang hei akhaeng ning thena ning the, kumna ning the, kumna ning the, kumna ning the. Nang ta zauczihmei tabui kummei tei nang kumna kum the, kumna zau akhaeng thena kumna nang ning e kum zu di ki thu. You have lost your first love, masai ne Ephesusmei nunc khou samei ta. Revelation chapter 2 khou ta Ephesusmei tuang phuamlingmei ta phut tuang e. Nang akhang taanv gay taanv thena kumna ning e, nang kummei nganvna kumna khaeng thena kumna ning e kum zu di ki thu. Nang ata nzian rey liangmei ramzian ta thu nang khou amaan bu thi cho. Kumna phut tuang e Ravguangc rui. Asei hei apanty khou nang panty khou ni kum sa bam tu cho. Neih khat Ravguangc khou nang khang ramh lou ni tu thayna, charimei ram nei nei bammei ramzian tei tiilou datmei tang nang nai bam dei cho. Sei aniu tuang panty Ravguangc ta nzianmei hei tabui ramzian nzian bam tu cho. Nang na khat khat ata nzian reymei ramzian ta nzian bam dei. Revival kan khou ramzian ta nang ata nzian bam dei twna than bam nuh e. Nang ringh bam phang khang nang lungning kathamlou twna Ravguangc rui lunghlaic patmei ram lunghlaic ta sei nang lunghlaic bam dei tabui kum bam cho. Nang thei han bam tu ni, sei Ephesusmei tuang phuamling ta sa ti kumna, aniu ti hei Ringhpouc Ravguangc ta neihla neihlana kasiamrui sw o. Maansei khang talou bam tu e twna ning riam chat e, Ringhpouc Ravguangc khang taanv bam tu e twmei thay o. Asei Colossians chapter 3 khou samei khatnina Kalum lu 100 khou samei hei church khou taanv bammei tuang taanv ta na rap mak ge twmei hei thanna how the, pa than ti tha. Nang taanv taanvmei taanv tei na sa e. Nang khang tiilou tiiloumei tuang taanv khou tei, hei hei Ravguangc rui khang tiiloumei tuang taanv e, Ravguangc tuang simrui de twna taanvmei ta de samei kiu. Church khou, church tuang ministry khou taanv bammei ta na rap mak ge. Nang khang tiiloumei tuang taanv khou tei taanv chuyna taanvmei, serve the Lord with gladness. Neihla neihlana Ringhpouc Ravguangc ta simrui sw twmei kiu. Nang khang akhang tiiloumei taanv bam, ling chuyna lingloumei bam khou kiu, nthay chuyna nthaymei ta sa tuang de. Sei hei, aniu hei, ai sa bammei hei sui mak liangmei the, taanv chuymei azuh dungc bam e, ai kazanc salou ni hakmei na gay e. Khui ta gay suak chang mak nga re. Ganvsaekc ta pan, ganvsaekc ta pan makmei ganv khou gay suak chang makmei zaeng khou rui, meic guayna zanc pan bam sina re. Taanv chuyna taanv bammei na gay e. Chabuan nunc ding khou sini, lungluhmei na gay ding e, alau nunc ding khou sini. Ravguangc ni thay bam tuang e. Sei aniu taanv bammei tuang taanv hei, Colossian khou ta samei ta, inheritance is yours na sa e. Charynmei promise de Ravguangc rui tiiloumei ha. Aniu khang taanv chuyna taanv bammei khou ta, aniu duang duang la khou suaihiam nai e, chum the. Suaihiam nai tu ne. Ringhpouc Ravguangc rui thayna bam e, suaihiam nai tu e nang taanv chuyna bammei khou ta. Nthuanna nang tuang e, ai rui kumna sa ni e. Asei nang kumna sw bammei hei, your inheritance is yours. Nthuan hei nang tuang e. Lailuak dat nimei thu nang tuang de, na sa tuang de. Asei nang kumna sw bam, nang ryanrana tabui sw bammei nang tuang taanv thay ta. Nthuan thu nang khang thu, nang tuang, nang tuang sw pun the. Asei nungaina lungc si nthuan nang khang ramh khe tu ta adih khazaeng simei panty cho. Tiki, akai hei ryanrana asei lungc bam e ki, nthuan thu nang tuang the tu e tu the. Hu duan thangc neihlamei nai guayna, neihlana lungc bam tuang e. Sei kandih ram khou hei ngang thau ngam mak nga lungc bammei mpeyna nai ding e. Ravkai sini church tuang attendance ni sa ding e ki. Ravkai si guang ku khang ai thuak makmei tuang panty khou lungc bammei nai chak ding e de church member nunc. Katuang laina luan khou rui na guang ravkai ku ngam makmei, lungcsi langmei zaeng khou ravkai guang ku ngam makmei sini nai de. Lau thuan tabui ganv tu khou tana pi nim a suang a tulou lim khou tingzin kiu tabui tu da khou thu thay mak nga pi mbahna lungc bammei nai de church member nunc ha. Kum bammei nunc rui thu, church khou guang khang nganvna kalam si tuang di the. Aniu piu bammei tuang puan rey hei piu ngam makmei ganv khou, neihlamei maengmei ganv khou ravkai sini guang ngam makmei kiu ni nai twna ning e. Ai rui samei kiu kum ni twna dena sa mak e. Ki, kummei tuang puat phung phungc lana ravkai sini guang ku ngam ngam bammei nai gay tuang de. Tithe salou sa dat ri tho. Offering lou thu sa dat ri tho, ngai thaenglou thu sa dat ri tho. Lungcryanra, ram lungcryanra ha charuangc pa khou meic zak pou si thow punina ping a, kai khou dup bammei nai gay tuang the. Kandih ram khou kum bammei nai gay tuang de. Asei aniu ta thu, ta Bible rui samei kumna nang khang rampu gaymei tiilou la, kandih gaymei khou tiilou dat di e, chau kaphutlou lana, simei guay ta khuay gan lana, aming a kadahna saloumei tuang phun hei si ta linglou tuang the, nang khang akhang, nang tuang laupuk khou thu, atuang laupuk khou thu. Asei aniu taluap gay nganv gay nganv tuna, income gay nganv gay nganv bammei kiu. Nang tuang thay tabui thay bam tu cho. Pum gaymei, khat sini complain mei nga lungc bammei kiu. Nang tuang thay tabui thay bam cho, ai sa bam tuang the. Apanty khou hospital ta zan e, seiluan de hospital tanmei. Kum ra tiki naumei lam thay mak ding e na. Naumei lam thay mak ding hei. Naumei khang kalumlou khou na ai kalum bam e. Family worship khou. Kumna kalum bam de ke. Aram kalum tei. Nau zan makmei pu nimei thu. Aram kalum tei. Lungning kahi taw chang kalum kamei ai thay chang mak kum ding hei. Sei thu, katina kalai maimei nai ding si, naumei ram si kum pu ding e si twmei. Apum sina kumna kumna na rap bammei tuang, rap bammei nunc ta ai nking bi khe sw bam e ki, thay tang mak bam khwan tuang ding e dui. Sei thu pum simei ram si ki kum pu ding e twmei ni thay e. Sei ravkai sini, karau rana dungc towna, piang ni katum bammei dungc mak gay tuang de. Aniu tei nai twna aniu dungc saeng gay bam tuang de. Nu kuan chu mak pumei ganv khou, gravity thay mak ge na sa e. Gravity thay bammei mei nu chu tin te tu e. Nu chu simei nunc khui guang bammei hei ai lat sa bammei sini, lungpuam king pa bammei ni thay mak ge, piang piangmei piang a. Pum si ra khou kum ra pu ding the de. Pum si ra khou mei nu kaliau e na lat sa bammei ta sini. Sei hei, kum sini, Ravguangc ta nzianmei naina gu bam gay tuang the. Nai gay e na ni tii bam tuang rak mak ning e, tii bammei nunc ha, Ravguangc ta nzianna tii bam tuang e, Bible rui samei ha. Inheritance is yours. Suai dat makmei Ravguangc ta latryan the. Asei nang, nang tuang kaganv tii patlouna bammei, siandui tii patlouna bammei, nang tuang ningting tiilouna bammei, nang tuang presence meic rau lang pu ramh e twna ai sa thay suan thay mak sini khou alun na ni lialou nina guang dungc a bammei ha, sa ramh the. Nthuan hei nang tuang e, twna kumna sa tuang e. Nthuan thu nang tuang de, asei akai ryanrana lungc bam e. Nthuan thu nang khang gaymei nai the na samei hei Ravguangc tuang lat the. Neihla, neihlana Ravguangc tuang siamrui sw khou, aniu khang taloumei zu tei chak zauc khou. Kummei tu thei, neihla, neihlana katuang siamrui aniu sw tow puni, sw ngam puni. Ravguangc hymdaihmei sw di tho, ai sei kumna ding a pary ra da towmei hei. Akhang rui mikdui kaina, hui a guang a huayneyna bammei, kai tang huayneyna bammei tuang ravsuai daulou tuang the. Mi hei kachang chang a ra kai the, ra kai the mi hei. Aniu kata kachuna bammei nsa ramh thi de, arammei huayneyna bammei tuang ravsuai hei katum katum a daulou ding e. Na khanungc, Hobson pui rui na testimony nungc ta ai pary ra ti kum the. Akhang charyn si nang kinglou e. Anei Hobson pui tuang leina tan thuk simei leina ding e. Gay dana testimony tii bammei ta kum ding e nina ai swlou tuang e. Ai ni sei thu laa tow ding e. Ravguangc rui aniu tuang ravsuai daulou bam chang the de. Arammei nunc guang kalum mak bammei, tabui kalum bam sa ramh the. Aniu tuang ravsuai daulouna bam e. Ai sei gay tamei tuang cham hei, sumei nunc hei, sumei nunc guay khou Ravguangc tuang healing kumna naimei sw diu, Ravguangc ringc a bam e twmei hei mbuna kumna thay diammei sw diu tho, Ravguangc hymdaihmei sw diu.